Hello guys, good morning nato day no. Naami diri karon sa garden, nagkuna sa luyo sa balay. Naa diri akong magulang, gitabang na ako og guna sa garden. Nagtinabangay mi guna sa garden guys, kay para mahuman din nato og limpyo kay dako kayo limpyohonon dahil mga sagbot nilabong na, daghan na kayo sagbot nya ato na ning gunahan og balik kay parang dili daogon ang atong tanom sa mga sagbot. Ata diri mga sangig nya tanglad nya ato ning gunahan og dali kay para matamnan po nato mga bag-o nato nga giluyong. Kay nagluyong pa man ta og mga itatanom ani. Nya pagkahuman ani nato og guna kay naaman tay mga plano nga ipangtanom ani atong itanom niya gunahan usa nato sa sagbot kay tagas na kayo ang sagbot. Guys, for today's video mag video ta nga maguna for content ba. Double purpose, maka-exercise, makagawas ang singot og maka-content. Nya maka tanom po ta sa atong kuan garden og mga gulay og mga lamas nya para save pud ta sa atong bulsa, dili na ta angay nga magpalit kay naaman tay tanom. Nya mao na guys, na akong magulang kauban nako nga naguna kay nagtinabangay mi ana guys kay para ra man sa namo tanan diri kay kami ra man diri tanan nga nagpundok man nagsuon. Ug unsa ang matanom tabangan man na namo tanan nga unsay naa sa among palibot magtinabangay ra sad mo para ra man sad ni sa among pamilya ra mami diri nga nagpundok diri sa among kuan magsilingan. Among mga katapad igsuon mama mo na napundok ra gid mi diri dapita, wala mi lain nga sagol. Naaman kay sagol na mo layo-layo na gamay. Nga mo na nga maguna mi kay parang maka tanom mi og garden aw kanang gulay nya ug mabuhi na gani ug mulambo na ang atong tanom o makaani na ta sa atong gitanom, di ba? Magtinabangay lang gid ta nya dihan dapita. Puti na yung inita pero laban lang gihapon ta kay parang mahuman nya ug di man gani nato madakaron kay init makaistanan pwede ato lang ning balikon unyang hapon kay sa hapon dili man init, dili naman sakit ang init nga kani kay buntag pa man mas okay pa ni ang ato ang kabuntagon ana ang init kay dapa man na siya vitamin sa atong lawas ang init sa kabuntagon nya sa hapon mas maayo pud tong maguna tag hapon para dili pud ta mapagtong ba, dili sakit sa atong panit ang init. Gahayahay paminaw nga maguna nga dili init kay dili ka dali maluya ug di ka mahango sa kainit nya dili ka kuan uhawon kay murag pangitaan jud ka pamangita jud kag tubig kay maguna kag init kay uhaw man kay init pa kayo. Diha mapadayon ang gihapon taguna kay haron lang gyud human-human ni nato para ug kahapon gamay-gamay na lang tag balikonon. Mas nindot yun nga na magtanom-tanom kay mas nindot yun kay makapahimo jud ka og kanang harvest sa imuhang gitanom ba nya dili ka magdaginot og kuha og gulay nga atong gustong utanon kaysa magpalit ka magbaw patagkuan nga ay 5 lang kay mahal ana 10 lang para mabahin ang imong gulay nya na diri atong sikwa na naibunga kani makapahimos na taani mao ra ginta mao pa ni siya bunga usa pero magpadaghan ni mudaghan maglisod na sa tag-ato na kuha nya diyan dapita magdali-dali na ta og kuan ay paspason nato kay ni murag ni sakit na gyud maayo ang init ug ari ra din ta kutob. Thank you for watching kay undang usa ta kay unya na lang tang hapon mo tiwas og guna kay sakit na kaayo.
Bye-bye.